Tala Tala Fou mai le sifofonga le laumua I Wellingtone mo le nea safaraile se fululua a perila lua a whelua wha. O le aso e mawhai ai e tangata I Wellingtone o na whaiso lato sao I fuafuanga alua lumamau ma le paketi a le pulenga nuu whaitu ma aloa Wellingtone. O whātala noa ngā aloa ia I fuafuanga alua lumamau a le pulenga nuu o le awha ngā solo mo le masina e tasi se ia o le aso se fululua me. O loo sa ilia le pulenga nuu ni manatu whaalia pe te tauna si itia tupe whaalu I le whaalelenga o paipa whaauwhi mai o ni ka alone la pisi whai wili mo la pisi mai mea o la mala au ina ia whaititia I le whaatumuli o le whanua mo la pisi o tautai le pala. O loo sa ilia fo ini manatu whaalia I talo sanga I fesoasoani ai I le whaafoina o le whaatuputupula ia o tau mo suinga le leimo Wellingtone. I se saunoanga le pule nuu tori whanau, o le vai ono ave iai le wha mua le pule ngā nuu, mo ana fuafuanga alu alu mamao, ua matua isi itia lava tupe mai le paketi, e alu I le vai ma o le se furutau sanga o le nei talo sanga, e tasi I le whata la e wha alu ina I le laumua, o le atu inatu lea I vai e tolu po o le Three Waters. E mawhaiona tu inatu wha amatalanga e ala I le upenga tawa ilangi a le pule ngā nuu mai le aso, po o le Arapaki Service Center mawhale tusi. O fuafuanga alu alu mamao, o le aamata wha amamaluina I le aso mua Iulai. E o mai le tai au le aso lo iei pea la pata inga mai le ofiso va ai tau, wha pea le fens, mo a inga ina nofo la talata I plenem, ina ia o mai le iwe le tai au le aso ua o ese wha malosi mai o la tau fale, ona o le malolosi o timunga malolonga, o la pata inga o lo ia inisi o vaenga o le motu I saute, o Taranaki, Coromandel, ma le Bay of Plenty. O lo li potia le ofiso vai tau o le pona o atuai I le fase lau 5 mm I le valu se lau milimita le loloto le swati muna pa o. Sa tapunia le Sky City au kilani le asona nafi o no savili malolosi atoai manisi o fale ainga e fitus fulu ono whainga malanga wha aloto I fale ni malai waalele au kilani na whaalea o ngā aina matao fia ona o savili malolosi. Ua whaititia le numero tupulanga talavou e whaamao nia tango fia le ama malosi lea e o atu le iti po poto fale mai mo whaalawalawe whafuasei e tusai ma suesuenga fou pe a whaatusa le numero tangata matutua o suesuenga le University o Otago na lo mia I le New Zealand Medical Journal I le aso na mawa ile si itia mawalungo le numero tangata matutua e o atu le iti o no whaalawalawe mafua mai le ava malosi na ta ua se fua mai kala estete o le tele le inu ava malosi o se whaafitau li whaatuputupula ia mo le au nanga I le iti si itia le tusa ma le se 40% o tangata e o atu mo se fesosoani I le lua lua mai le 5% na iai I le lua tolu o ala to suesuenga I o ngatasi maisi suesuenga o lo whaali ai e o watu I le tasi vai tolu o tangata matutua I New Zealand o lo tau mawhaina le ava malosi ma o ai I tūlanga e a whaina ai le soifua maloloina o le popolinga o na tangata matutua I le taimi nei e sili atu ona iai si a fianga mawhaama e mawai mai le te tauna tau mawhaina le ava malosi a o inu fuala au. Ua whautua ina e whao mai suesue o tino maliliu le lautele ia toi sila tutoa I le whaonga ino palani keke le tise po electric blankets. E valu se fululua tausanga o Anne McAllister mai Wellingtone na maliu ina ua mana waina kasa o ona mai le mu ina ua mu I le palani keke na maua le autine mu McAllister ua maliu I lungolo na muenga malana taifau o na tafatafa petu so le afo le fitu I le taiao I le aso tolo Januari le tausanga taluai. O le mafua ango le mu na mafua mai le palani keke le tise na mawalunga le fua vevela na tuu iai. Na ta uele ali suesue ya Mark Wilton, sa whaailoa le tamateina McAllister, sa ia whaatawina atu le palani keke ele tise fōu molo na tina, e sui ailo na palani keke tuai. A ina ua tupul whaalawe na mauolo o te uina ele tina le palani keke fōu, ele I whaonga aina. Ua whautua ina ele fiens tangata e whaonga aina ia palani keke, ia tailima tausanga masui, pe avatu fo I se whai ele tise e siaki so o se palani keke ele tise tuai, ma ia tapele palaka o palani keke ao le imu moe.
Ua whaalawilo mai suafa o Tala Fou e to alua na mali liwe le whaalawlawi ni le sone le asonga fua o ila ua Joanna Lewis Beach ma Bondi Rayana Richmond e tai se fulu walu tau sanga mai Waikawa i Marlborough o Beach ma Richmond na mali liwe le whaalawlawi i lungo le maunga o Richard Forest Park o loo whaawa u bea suesuenga le mafua anga o le whaalawlawi sa whao ngai leo tai whau i le tonga wao e sa ili ai e na afia ma mawai le taawale i lalo au ngutu o le vai. O le atapunia le nofuanga sa avea ma to ese nei pia, ma o se mataanga sa ia se to ese i le se lau ono sifululua tausanga taluai, ona opopolenga i le saunga le mu, ma tuua i ele ali isa avea tangata siasi i totono le nofuanga sa afai mananga luenga, o le to ese wa se lau ono lua tausanga le matua, o le whalepui pito i lewa fo i lea i totono New Zealand, ua avea mawhaatau sina malau i loa talo na a matalisi ina, ele tamai a toro wa aka le whanua i Bluff Hill, i le silia ma le lua se fulu tausanga taluai. E te leina tau sina masiasi i ai le silia ma le tolu se fulu afe o turisi i le tausanga, na tui natu e le ofisa mo whamatalanga i whanua se tusia wa aka, o le a whaamuta lona lisi ina o le nofuanga i le masina fou, ma o le asia singa muli a turisi, o le aso se fulu iwo a perila. Sa tapunia e wa aka vaenga o lo si o mi ai pui e au fiai ma se lua na eli totonu na whaonga e whaasalai pangotai a soa na mua, na whaali langona whaanoa noa wa aka, o na peisea iwa la tau whaonga ina ni mata upu tau le soifua malolo ina ma le saunga le mu, ai ua luas fululua tau sanga o nafa ma le whaalelea, ma whaangalue ina o ngaluenga ma whaatu maule tatalanga o le nofuanga, mo tangata siasi, sa ia ta ua fo ile tele o na tupe na whaalu, ile tele o tau sanga ile whaalelea ma le whaamalo sia o ngaluenga ile to ese, e na tele iwa ai ni ripoti o whaamamau ina ai popolenga mo le saunga le mu, e tu sa ai ma li poti. O loo whanga solo le sailinga o se tangata na leilo mai le sami i tala whātai o Raglan i le afiafia na nafi. Whaailoa e leo na o atu li poti petu so le te o leo no i le afiafia na nafi ma whanga solo sa ili ngai manupei. O le manupei o se mata whanga lau i loa i whase enga mai mata ina i talinga malo matauvanga e whai e Raglan. Sa awai fo i leo mo ngatai whale sa ilinga pei ona whaalia le so upu mo mata upu i le ngatai whale. Tala Fou ia mai le sifofongo le laumua mo le nei a sofa Riley.